Bonjour bei Europäesch Impressiounen, der Emissioun vum CSV-Kompetenzteam am Europaparlament. An dat Europaparlament ass dës Woch nees zu Stroossbuerg. An do begréissen ech d'Viviane Reding, de Fränk Engel an de Georges Bach. Bonjour. Bonjour. Jo, een Thema dominéiert zanter dem 23. Juni d'Aktualitéit an Europa, an dat ass dee sougenannte Brexit. An iwwer deen Austrëtt vu Groussbritannien aus der Europäescher Unioun gouf natierlech dës Woch och hei am Parlament debattéiert. Mir kruten dann och vun Iech ganz vill Froen dozou erageschéckt. Ech wëll déi elo an eis Diskussioun hei mat afléisse loossen. Eng Fro zum Beispill, déi mer méi dacks gestallt kruten, ass déi, ob d'Briten dann elo wierklech ginn. Jo, Fränk Engel, am Referendum gouf et eng knapp Majoritéit fir den Leave, also fir ze goen. Et huet een d'Impressioun, wéi wa vill Leit op der Insel hir Decisioun awer schonn giffen nodréiglech elo bereien. Kënnt Der Iech virstellen, datt et um Enn guer ni zu deem Austrëtt kënnt, wa keen déi offiziell Demande mécht, deen ominéisen Artikel 50, da geschitt jo näischt, oder? Also ech hunn éischtens d'Impressioun, datt manner Leit hir eegen Decisioun regrettéieren, wéi vill Leit eventuell regrettéieren, datt et esou ausgaangen ass, wéi et ausgaangen ass. An do sinn natierlech och ëm déi 28 Prozent derbäi, déi iwwerhaapt net wiele waren. Wann ech vu ville Jonken a soss Leit elo alleguerten déi sympathesch Bekundungen do vis-à-vis vun der Europäescher Unioun héieren, ech weess awer, datt an deene Wahlbezierker, wou d'Populatioun vun deene Jonken déi héchst ass an der Proportioun, datt et grad do déi déifste Wahlbedeelegung gouf, da muss ech iergendwéini eng Kéier soen, alles rächt sech eng Kéier, ne? Et kann een net, wann een eng epochal Décisioun ze huelen huet an eigentlech wëllt bleiwen, dann deen Dag et tëschent 7 Auer moies, wou déi Büroen opginn, an 10 Auer owes, wou se zouginn, dat ass jo laang genuch, et net fäerdeg bréngen, fir en Ziedel an d'Urn puchen ze goen. Sech op déi aner verloossen, souzesoen, datt déi et scho maachen. Dat muss da goen, well wann net, da riskéiert een dat Resultat ze hu wat een huet, wou einfach virun allem déi, déi wollte raus, deen Dag och wiele gaange sënn an sech esou artikuléiert hunn. Elo hu mer dat Resultat, wat mer hunn. De Problem ass natierlech elo een, dee sech op 15 verschidde Manéieren deklinéiert. Groussbritannien huet keng Verfassung. Dee Referendum do kann alleng eigentlech verpflichtend sënn oder och net, jee nodeem wéi da lo soll interpretéiert ginn. Mee wien dat z'interpretéieren huet, weess och keen. Dat kann d'Parlament sënn, kann awer och net d'Parlament sënn. D'Parlament ass eigentlech souverän, mee wann et seng souverän Rechter un d'Vollek zréckdelegéiert, da géif dee Referendum eigentlech fir sech selwer duergoen. Wéi och ëmmer dat awer elo ass, soulaang wéi net formell den Artikel 50 vun enger brittescher Autoritéit, an dësem Fall der brittescher Regierung, déi dat muss deenen anere Regierungen notifizéieren, aktivéiert ass, geschitt näischt. Mee geschitt jo awer eppes. D'Pond fält, brittesch Wirtschaftsnoutfallpläng ginn entwéckelt a fréier oder spéider hunn ech einfach d'Impressioun, datt d'Fakten, déi sech aus enger laang undauernder Onsécherheet géifen erginn, wat da elo ze geschéien huet a wat net, einfach vum selwen an déi eng oder an déi aner Richtung wäerten drécken. Also ech ginn net dervun aus, datt mer Enn des Jahres nach ëmmer hei sëtzen ze rätselen, ob se dann elo wëlle raus oder net. Zu deem Zäitpunkt hu se eng Decisioun geholl. Ech schléissen awer net aus, soen ech éierlech, Datt et eng aner gëtt, wéi mer geduecht hunn. Datt et eng aner gëtt, wéi dat, wat d'Vollek mat Majoritéit den 23 Juni decidéiert huet. Well et ass nach alles méiglech an de Géigendeel vun allem. Mee d'Schierbele sinn do. Well d'Schierbele si manifestement do an d'Schierbele si jo och am Vereenegte Kinnekräich do, wat jo ni manner vereenegt war, wéi et zu dësem Zäitpunkt ass. An ech ginn och dervun aus, datt wann zu London nach all ze laang sollt driwwer gedoktert ginn, wat da elo ze maachen ass, datt dann zu Edinburgh oder zu Belfast ugefaange wäert ginn, Décisioune virzegräifen. Do sëtzen nämlech Leit, déi iwwerhaapt keng Loscht hunn, d'Europäesch Unioun ze verloossen, Europa ze verloossen. Déi hunn dat och am Referendum esou zum Ausdrock bruecht. An déi wäerten alles drusetze fir esou séier wéi méiglech fir sech selwer Kloerheet ze kréien, och wann zu London där sënn, déi dat wëll erauszögeren. Et gouf jo och dacks hei de Verglach mat engem Bestietnis an enger Scheedung gemaach. Hei wollt jo elo ee vun de Partner friem goen. Ass dee Stot da elo nach ze rette, Georges Bach? Wee verléiert am meeschten, d'EU oder Groussbritannien? Mee wee wollt dann do mat weem friem goen? De Partner kennt mer nach net, deen neien. Also ech mengen, an enger, an engem Bündnis, an enger Relatioun, an enger Partnerschaft ass et esou, do muss ee sech respektéieren an et muss ee sech schätzen. Wann dat net de Fall ass, dann ass et besser, dat Bündnis gëtt opgeléist. A wann een e bëssen an d'Geschicht zréckkuckt, ass dat jo eigentlech, Groussbritannien huet d'Europäesch Unioun eigentlech net geschätzt an net respektéiert. An dofir mengen ech, datt et besser wär, an och elo no deem Referendum, dee jo awer seet fir den Exit, fir datt se, datt se einfach sollen Neel mat Käpp maachen an datt se solle goen. Ween do Gewënner ass, ech mengen. Ech menge keen. Ech mengen am Endeffekt wäerten et vill Verléierer ginn, nëmme Verléierer ginn. Trotzdem muss ech soen, datt mer, egal wéi d'Décisioun elo fält, musse jo awer och iwwert d'Fräizügegkeet do eng Kéier schwätzen, eng Kéier ganz konkret, well dat ass jo hire Problem gréisstendeels gewiescht. An dat ass och iwwerens de Problem mat de Schwäizer, dee mer hunn. An dat mengen ech, datt ee fundamentale Pilier vun der Europäescher Unioun ass, déi Fräizügegkeet net nëmme vu Kapital, Déngschtleeschtungen a Wueren, mee och vun de Persounen. An onofhängeg, wa se och dra bleiwen a wa se da wëlle verhandelen oder wa se erausginn an dann en anert Ofkommes wëlle verhandelen, wäert dat awer ee vun de grousse Problemer bleiwen. Viviane Reding, Sidd Der awer och verwonnert, datt nom Vott u sech kee vun den Haaptacteuren op der Insel esou richteg seng Verantwortung wëll iwwerhuelen, ugefaange beim Premier Cameron, iwwert de Boris Johnson bis hin zum Nigel Farage, dee jo eigentlech, wann een dat kann esou soen, de Gewënner vun deem Referendum hei misst sinn. Sidd Der elo iwwerrascht, enttäuscht vun deene Politiker? Rosen? Jo, fir d'éischt emol, wat fir e Bild gëtt dat vun der Politik? Ech mengen, an der Politik, wann een fir eppes steet, da soll een dat och duerchféieren. Hei sinn elo Leit, déi hu sech an de Brexit eragelunn. Si hunn hiert Vollek belunn, fir dat d'Vollek sollt esou ofstëmme wéi et ofgestëmmt huet. Dont acte. A wa se dann d'Konsequenzen dodraus ze zéie kréien, da si se op eemol fort. Die Ratten verlassen das sinkende Schiff, gëtt jo ëmmer gesot. Mä hei ass et genau dat. An am schlëmmste fannen ech jo deen Här Farage, dee sëtzt jo och dann nach hei bei eis am Europaparlament, do wëllt en net fort. Do mécht en awer keng Aarbecht. Hat der leschter gesot, e kéim net méi erëm, oder? Neen, en ass nees eng Kéier do. An en zitt säi Gehalt an e mécht awer näischt. En huet jo och nach ni eppes gemaach, well allegueren déi Riets an déi Lénksextremisten do, déi schaffe jo net mat u Gesetzer, déi maache just Gedäisch, wann eng Kamera iergendzwousch ass. Also dat ass net dat, wat ech als politesch Aarbecht ugesinn. An ech fannen et ganz schlëmm, wann een net de Courage huet, fir d'Aarbecht ze maachen, nodeem een den Duercherneen geschaf huet. Dat ass net esou, wéi ech politesch Aarbecht gesinn. Ech mengen, et muss een d'Konsequenzen zéien aus sengen Aktiounen, an déi ginn einfach net gezunn. Déi hunn elo hiert Vollek an enger onméiglecher Situatioun zeréckgelooss duerch hire Feeler. Awer dee Feeler dann nees eng Kéier riitbéien, da sinn déi Hären net méi do. Wonnerbar. Den Här Cameron wäert och net als dee gréissten Premier vun allen Zäiten an d'Geschicht agoen. Ma wann den Här Cameron net gewiescht wär, hätten se dee Problem net gehat, well et wär jo iwwerhaapt net noutwendeg, dee Referendum ze maachen. Et war keng Nout um Mann, et war e fräie Choix. An den Här Cameron huet dee Referendum jo och net gemaach wéinst europapolitesche Froen. Deen huet dee Referendum gemaach, well e Sträit hat a senger Partei an e wollt do déi riets, dee rietse Fligel vun där Partei wollt en do iergendwéi mol e bësselche berouegen. Do huet en dee Referendum do gemaach. An op eng Aart a Weis, dat geet dach net! 10 Joer laang huet deen Här Cameron géint Europa gekämpft an alles wat schlecht war an net gaangen ass bei him doheem, dat war de Feeler vu Bréissel. An 3 Méint virdrun seet en ab eemol, dat wär awer net esou, alles wat wat schlecht geet, dat war net schlecht, dat war gutt, an alles wat gutt war, dat war heen a Bréissel zesummen. Jo, dat ass dach keng Kredibilitéit. Ech mengen, dat ass jo awer wierklech och d'Wieler fir Idiote gehalen. D'Leit sinn net domm. D'Leit wësse scho plus ou moins, wat se maachen. Mee wann d'Leit während 10, 20, 30, 40 Joer eppes gesot kréien, am Endeffekt gleewen se et, da gleewen se awer net méi deene Politiker, déi dann gedréint hunn, gedréint hunn an déi selwecht si wéi virdrun. An déi ganz Medielandschaft, déi zënter 30 Jar weider näischt mécht, mat enger oder zwou Ausnamen, am ganze Vereenegte Kinnekräich, wéi all Dag ze schreiwen, ze weisen an ze zielen, Europa, dat wier dat Allerlescht. Jo, fréier oder spéider verfänkt dat. Well wann ech iergendwou an England sëtzen, ech hunn de ganzen Dag eigentlech mat Europa näischt ze dinn, ech bezuelen a Pond, ech gesi keen europäesche Fändel, ech ka keng aner Sprooch, ech konsuméiere keng net-englesch Medien an do ass nëmmen dat doen ze héieren, ze gesinn an ze liesen, jo dann däerf ee sech net wonnere wann dat iergendwéini eng Kéier genau dat doe Resultat no sech zitt. Mee Fränk Engel, kinnt dat hei dann, deen Austrëtt hei och elo eng Zort Schnéiball ginn oder en ofschreckend Beispill? Dat huet och nach een eis gefrot. Dat heescht, wann d'Briten nom Austrëtt elo gutt giffen do stoen, gesäit zwar net esou aus de Moment, dann kéime vläicht aner Länner no, déi och op déi Idee do kommen. Wann d'Sortie e Chaos gëtt, da sinn d'Populiste gebremst. Ass dat esou? Also do gëtt et zwou Saachen. Dat engt ass, ech mengen, datt ganz egal wat mam Vereenegte Kinnekräich geschitt, wëllt heesche ganz egal ob Schottland sech ofspléckt an als Deel vun der Unioun bleift, ech insistéieren op bleift, well mer alles dofir musse maachen, datt déi valid juristesch Argumenter, déi soe Schottland ka bleiwen, iernd et muss gon, an da muss England eleng gon, wann et da wëllt gon, Da bleift trotzdem nach England mat Wales zesummen iwwreg, an dat si 50 Millioune Leit. E Staat vu 50 Millioune Leit kann eleng existéieren. Dat geet. Dat ass net, dat ass net wéi wann ee elo hei misst e Gespenst mole wat dermat ze dinn hätt, datt een ausserhalb vun der Europäescher Unioun mat 50 Milliounen Awunner zum, zum, zum immediaten Doud verurteelt wier. Mee et ginn eng Partie Saache manner gutt. Dat ass ganz eendeiteg. Och dat ass an der Campagne jo ëmmer verschwige ginn, Fräihandelsofkommen an esou virun an esou weider. Ech erënnere mech drun, datt de President Obama leschtens, wéi en nach eng Kéier a Groussbritannien war, däitlech gemaach huet, datt d'amerikanesch Regierung, seng oder déi nächst, wuel bereet ass, esou eppes mat Groussbritannien oder England oder weem och ëmmer ze verhandelen, mee awer dann op där Plaz, wou England dann an der Schlaang steet, hannert all deenen aneren, mat deenen de Moment scho verhandelt gëtt. Also dat ass net fir iwwermain. An also ass dat. Ass dat alles méi schwiereg wéi geduecht. Se hunn och manner Pouvoir fir selbst ze verhandelen, wann ee keng 500 Millioune Consommateuren am Réck huet. 50 Milliounen hannerun engem stoen oder 500 Milliounen, dee gréisste Wirtschaftsraum vun der Welt oder eng regional Wirtschaft. Also dat ass schonn e risegroussen Ënnerscheed. An deen Ënnerscheed mierke mer jo och bei der City. Bei de Banken, do geet jo alles tënnescht dierwecht an déi versiche jo och, fir deelweis aus deem Schlamassel do erauszekommen. An erauszekommen heescht eben net op der Insel ze bleiwen. Och dat wäert, och dat wäert Konsequenzen hunn. Déi wäerten op den, op den, op de Kalenner zu London drécken. Also d'Wirtschaft wëllt iergendwéi eng Sécherheet hunn an déi eng oder déi aner Richtung, mee et muss, et muss klar ginn, wouhin et geet. Nachahmungseffekt. Ech gesinn zu dësem Zäitpunkt eigentlech keen, deen en Interêt hätt, fir d'Unioun ze verloossen, ausserhalb vun hinnen. Mee dat kann een awer net ausschléissen. Ech sënn zum Beispill der Meenung, datt wann Eenzelner, wéi zum Beispill dee Klon, deen zu Budapest do regéiert, virufueren, sech esou radikal géint alles ze stäipen, wat eigentlech mat europäescher Solidaritéit ze dinn huet, elo veranstalt en e Referendum iwwer d'Ëmverdeelung vu Flüchtlingen, do kritt e wahrscheinlech 103 Prozent, déi senger Meenung sënn. Da muss een deem iergendwéini eng Kéier soen, Lauschter mol Victor, lo ass Schluss. A wee seet em dat dann? Jo, dat mussen dann déi soen, déi zesummen nach en Intérêt drun hunn, datt en Deel vun der Bud stoe bleift. Dat Et heescht kann an ee sech anere. innerhalb vun der Unioun op déi do Manéier net behuelen. Dat Dat heescht, ass mer géifen eng dann Kampfuso lues a un alleguerten déi lues aner. a lues zréckkommen op eng Unioun vun deenen, déi wierklech e staarkt Europa wëllen, e politescht Europa, Wann dat och méi kleng muss sinn. Also dat ass déi 28 oder 27 oder 29, je nodeem wat da elo passéiert, a mat Schottland oder ouni, dat ass jo keng, dat ass jo keng Zuel, déi alleng glückverheißend ass. Glückverheißend ass d'Determinatioun an d'Fäegkeet, fir als global unerkanntene Partner Politik ze gestalten. An dat kann een grad esou gutt zu enger Partie manner, dat kann een à la limite och nach zu enger Partie méi. Mee déi Zuel, déi mer elo hunn, déi ass jo souwisou net fir d'Éiwegkeet geschriwwen. Et wëlle jo nach Leit bäitrieden a priori. A wann der eventuell manner wëlle bäitrieden oder nach dësen oder dee wëllt goen, mee da musse mer dat, da musse mer dat iergendwéini eng Kéier akzeptéieren. Wichteg muss an Zukunft sënn d'Substanz vun der Saach an net méi d'Gréisst vun der Saach. Dat war den éiwege Feeler zënter den Nonzeger. D'Gréisst huet iergendwéini eng Kéier d'Substanz ersat. Duerfir si mer do, wou mer sënn. An all déi, déi zënter de fréien Nonzeger an de Staaten an an Europa regéiert hunn, hunn dat do bëlliend a Kaf geholl, well Mee et jo haaptsächlech awer drëms goung, d'Englänner. ënnert deenen hirem dreiwenden Impuls ass et jo Déi hu jo passéiert, gedriwwen, well grad jo. si jo ëmmer en Interêt drun haten, datt wat dat Dénge méi breet, wat et manner déif. Manner Integratioun, méi Elargissement. Dës Woch huet d'Slowakei d'Presidence vun der EU vun Holland iwwerholl. An engem Joer, am Juli 2017, ass et no Malta dann am Prinzip un Groussbritannien. Kënnt Der Iech dat fir den Ament virstellen, Viviane Reding, fir nach eng Kéier bei d'Bestietnis zréckzekommen, de Partner, deen d'Haus verléisst? Dee soll awer nach mat bestëmmen, wat an deem Haus renovéiert gëtt. Kann ee sech dat virstellen? Jo, an am Bett leie bleiwen, ne? Jo, also nee, ech ka mer et ganz schwéier virstellen. An et gesäit ee jo scho fir den Ament, wéi et geet. De Conseil, dat heescht d'Ministeren, d'Chefs d'État et de Gouvernement oder d'Fachministeren, déi komme jo schonn zesummen zu 27, nëmme mat England derbäi. Gesäit ee jo och hei am Parlament, wou déi wichteg Rapporten iwwer Gesetzgebungsverfahren net méi un Britte gi ginn. Do sinn haaptsächlech déi konservativ Britten dermat befaasst, well déi hu jo awer, vill vun deenen hunn ordentlech matgeschafft. Déi, déi ni matgeschafft hunn, dat sinn déi Extremisten à la Farage, déi hu jo ni eppes gemaach ausser Gedäisch. Mee do gesäit ee schonn, also déi Zersetzungserscheinungen an och déi Aart a Weis, datt se sech selwer ausschléissen oder ausgeschloss ginn oder sech net méi wuel fillen derbäi ze sinn. Also ech ka mer ganz schlecht virstellen, datt England soll an engem Joer d'Presidence iwwerhuelen, och wann et haut esou ass, datt eng Presidence jo awer net méi dat ze soen hat, wat se virdrun ze soen hat. Et ass jo wierklech den Europäesche Conseil ënnert dem Här Tusk, deen dat méi féiert wéi eng Présidence tournante. Dann hätte mer emol eng Kéier eng Présidence d'affaires courantes. Sou, elo hu mer, meng ech, genuch geschwat iwwert déi, déi nëmmen Negatives an Europa gesinn. Komm, mer schwätzen nach e bësse positiv zum Schluss. Georges Bach, et ass elo geschwënn Vakanzenzäit, och hei am Parlament fir kuerz Zäit. Kinne vläicht d'Leit emol eng Kéier rappelléieren, wat Europa esou Positives fir si gemeet huet, och zum Beispill wa se elo an d'Vakanz ginn? Ech mengen, et ass generell eis Aufgab fir déi nächst Zäit och emol déi positiv Saachen emol e bëssen, bei verschidde Leit oder bei ville Leit ass dat jo eigentlech eppes Normales an eppes wat normal ass, gëtt net méi esou geschätzt. An et ass eigentlech ganz gutt, datt mer elo déi Geleegenheet hei vläicht benotze fir d'Vakanz, mee dat kann een och an anere Beräicher emol eng Kéier maachen. Rechter, Passagéierrechter, dat ass eppes, wat säit 10 Joer schonn all Mënsch weess, och scho mat Momenter dovu profitéiert huet. Datt et awer an deene 4 Transportaarte Passagéierrechter ginn, dat weess erëm net jiddwereen. Dat heescht Loftfaart, Schinn, op der Schinn, am maritimme Beräich, alles wat Croisièren ass, an och am Fernbusberäich. Och wann nach vill Problemer bestinn, da gëtt et awer do ee Grondsockel vu Rechter, déi, wou d'Leit regelméisseg an de Genoss kommen dervun. Roaming, ech mengen d'Viviane Reding ass hei, a wou et ee ganz, ganz wäertvollt Instrument, wat do geschaf ginn ass, fir déi ongerecht Gebühren, déi een do hat eigentlech am Ausland, fir do ze telefonéieren, si kontinuierlech erofgesat ginn, sollen d'nächst Joer dann ganz verschwannen. Ech mengen, si sinn nach net fäerdeg domadder, oder? Neen, do kënnt nach eng nächst Etapp an déi wäerte mer dann fir Auslandsgespréicher, also elo net deen normale Roaming, wou een driwwer schwätzt, mee do sinn ech amgaangen, ech hunn do eng Aktioun lancéiert An et sinn Dosende vun Deputéierten, déi wëlle matmaache bei déi ënnerschriwwen hunn, jo, fir do eng Aktioun ze lancéieren, fir och déi lescht Ongerechtegkeet ewechzekréien. Mir wësse wéi dat ausgeet, wann d'Madame Reding eng Aktioun lancéiert an deem Beräich. Loosse mer mol kucken, wéi et ausgeet. Ech menge generell ass den Euro am Reesen en Instrument, wat immens effikass ass. Schengen, ech mengen och déi Formalitéiten op de Grenzen, datt dat verschwonnen ass, dat sinn alles Saachen, dat nach, dat hautzudaags normal ass. Mee ech ka mech nach erënneren, wann een an en anert Land gaangen ass, gereest ass, datt dat ëmmer mat ganz vill Gedeessems verbonne war. Eng grouss Errungenschaft ass awer och déi Package Travel Regulation, dat heescht alles, alles wat Pauschalreesen ass, Dir hutt, Dir hutt e Fluch, Dir hutt do op der Plaz eventuell nach eng Zuchfaart, een Auto, deen Der geleast hutt, gebucht hutt, Den Hotel natierlech, an dat alles als Package. An do huet en, do sinn awer och an där neier Direktiv ganz grouss Avantagen a och ganz grouss Sécherheeten, dat heescht Versécherungsaffären, mat agehandelt ginn. Dat war ech och. Dat waars du och, voilà. Dat hu mer elo viru Kuerzem fäerdeg gemaach, mee dat ass. Mee esou laang dauert et heiansdo. Dat ass, dat sollen d'Leit dobaussen och wëssen. Ech hunn déi Package Travel Legislatioun op de Wee bruecht viru ville, ville, ville Joren an et huet bis elo gedauert, jo, dat d'Parlament an de Conseil sech, jo, dat dauert also vun deem Moment u wou eng Idee op den Dësch geluecht ginn, bis datt se ka bei d'Leit applizéiert ginn, dat dauert heiansdo Joren. Do deete mer och gutt drun, dat e bëssen ze beschleunegen iergendwéini eng Kéier, well fréier oder spéider versteet och kee Mënsch méi, datt europäesch Demokratie sech virun allem doduerch auszeechent, datt se déi luesten ass, déi jee erfonnt gouf. Also, wa mer wëllen, wa mer wëllen eis selwer projezéieren op positiv Manéier, sinn ech séier derfir, dann déite mer gutt drun, och iergendwéini eng Kéier derzou ze kommen, fir déi Aart a Weis nach eng Kéier däitlech ënner d'Lupp ze huelen, wéi, wéi mer dann zu Gesetzer kommen, wouzou beispillsweis och dee ganze Schwachsënn mat der Transpositioun vun Direktive gehéiert, dee muss verschwannen, wäitestgoend. Mir mussen dohinner kommen, datt wa mir eis hei eens sinn mam Ministerrot, dat si jo schonn Staaten, da muss dat en Text sinn, dee gëllt. Datt dat dann ëmgesat gëtt, Punkt um Schluss, jo. An net nach eng Kéier zwee oder dräi oder véier Jar Transpositioun, wat esou laang ass, datt zu deem Zäitpunkt, wou dee leschten transposéiert huet, d'Kommissioun scho mat enger neier Virlag kënnt. Also dat. En plus transposéiert et jiddwereen op e bëssen op seng Manéier, wat dann herno an der Zesummenaarbecht erëm immens Problemer. Vläicht nach zwee Punkte just zum Schluss, Dat ass Soins transfrontaliers, dat heescht eng europäesch Versécherungskaart, wou mer, wa mer am Ausland beim Reesen oder beim Studéiere krank ginn, ech mengen, dat ass och eppes, wat leider de Fall ass. An dann dee leschte Punkt, dee mer och wichteg ass, dat ass d'Qualitéit vun eise Gewässer. Dat ass eppes, wat elo net direkt esou op der Tagesuerdnung steet, mee et ass awer eppes, wat wichteg ass. Do gëtt et e Ranking an do sinn d'Länner awer gefuerdert, fir ze suergen, datt hir zum Beispill hir Küste, wa se hir Küste propper sinn, hir Gewässer propper sinn. An do läit Lëtzebuerg iwwregens och guer net esou schlecht. Voilà, Dir gesitt, Europa mécht eppes fir Iech. Wann Der awer zu engem oder deem aner Punkt nach méi konkret Froen hutt, kënnt Der eis déi roueg schécken. Ech si sécher, Dir kritt eng Äntwert vun eisem Kompetenzteam. Ech hoffen, Dir hutt och elo e bëssen Zäit fir Congé a Vakanz ze maachen. Mir wënschen Iech op jidde Fall eng schéi Vakanz vun hei aus. Passt op Iech op a bis spéitstens am September hei bei Europäesch Impressiounen. Dir kënnt eis Är Froen erëm eranschécken per Mail op europa@csv.lu oder op Facebook. Merci Viviane Reding, Georges Bach an Fränk Engel. Schéi Vakanz! Merci fir d'Nokucken Iech doheem an bis geschwënn.